punya batuk yang tidak sembuh-sembuh. Oke, di video kali ini saya akan menjelaskan tentang bagaimana caranya membuat ramuan obat batuk yang tradisional ya. Jadi ramuan obat ini tidak perlu bahan-bahan kimia. Oke, di sini bahan-bahan yang kita butuhkan adalah 1 buah kunyit ya. Jadi kunyit ini panjangnya sekitar kurang lebih sepanjang jari kelingking kalian atau sepanjang jari telunjuk ya. Setelah itu dicuci bersih dan dikupas. Kemudian setelah dicuci dan dikupas itu kalian parut sampai semuanya terparut seperti ini ya. Di ini kunyitnya sudah diparut ya teman, sudah halus. Setelah itu kalian tambahkan air hangat. Jadi ini air hangat ya, jangan menggunakan air dingin. Setelah itu kalian kocok sampai semuanya merata dan airnya agak mengental ya. Nanti dia kalau udah didiamkan tuh airnya pasti akan mengental, baru kalian saring ya, pakai saringan biar ampas-ampasnya itu tidak masuk ke minuman yang akan kita konsumsi nanti. Oke, setelah itu kalian boleh agak dipres-pres gitu ya, supaya cairan yang ada di ampasnya itu bisa kesaring juga, karena itu akan dikonsumsi juga. Nah, inilah dia hasilnya seperti ini, sekilas kayak sirup ABC ya. Ini kalian bisa campur dengan jeruk nipis atau madu kalau yang tidak biasa. Tapi sebenarnya kalau kunyitnya segar, ini rasanya manis ya teman-teman ya. Nggak ada rasa, benar-benar manis. Oke, saya minum dulu. Tara, habis deh. Oke, ini adalah obat herbal ya. Jadi nggak ada efek apa-apa. Buat yang batuk lekas sembuh ya. Bye-bye.